Malo le soifua. Le tautua faifaipea lau Samoa Entertainment TV mai Samoa ae usi mai o le faafofoga i le faaopoopoga o ana atamua i lenei aso. Ua ave le faaeaea a le afioaga o Apia i le pisinisi na latou faatupe lona fautasi fou ma faaigoa ai lo latou sa lea i le Sheraton Aggie Grey's and Bungalows. O le afioga i le sui usufono o Vaimauga 4, Faualo Lefau Harry Schuster, lea na lotolotoi i le siiina o le fautasi fou o Apia faalatalata i le Apia Taagalu i le vaiaso nei, ma molimauina le tau faailolofi atu o tama fanau a le afioaga e apoapo ma papai e limalima faatasi na mama ai le avega o le vaa i tai. Saunoa ai le sui usufono le Afioga a Faualo, e i ai nisi fautasi muamua o le afioaga o Apia lea ua lauiloa i lana vine ula, o le Kionasina, o le Tamarina ma le Little Rina. O fautasi sa faatupe e le Susuga Alan Gray, ae o le sa fou lea na totogi e le aiga Saina e ana le faletalimalo. Peitai, e le gata ina toe pale mai le isi fautasi o Apia, ae o le tausaga lenei, o lo o sami ai foi ma le 100 tausaga o lana aulakapi. O le itumalo Vaimauga 4 e aofia ai le Aai o Fiti, Aai o Niue, Alamagoto, Apia, Fugalei, Lalovaea i Sisifo, Leififi, Leufisa, Malifa, Maluafou, Matafele, Motootua, Mulinuu, Mulivai, Palisi, Saleufi, Savalalo, Sogi, Tauese, Taufusi, Togafuafua, Tufuiopa, Tuloto ma Vaimea. I faamaumauga o le tusiga igoa o le itumalo faapalota o le 26 ia Iulai e 7,142 tagata, ae na matauina le faaitiitia o lena faitau ia Iuni o le 2021 i le na o le 6,206. Peitai le faitau aofa'i o afioaga o taua i luga i tausaga faamauina o tusiga igoa 2016 e 195,928 tagata, faatusa i le 2021 i le tusiga igoa e 205,557. O le afioaga o Apia ua matauina e ui i le tu taulaga, peitai o le isi lea nuu maopoopo pulega a ana alii ma faipule i totonu o lea itumalo o Vaimauga 4 ae o Samoa atoa. I nisi o tala ina ia siitia tulaga tau tomai faaonaponei fanau aoga a Samoa, lea foi ua fesoasoani ai le kamupani o le Blue Wave i le LDS Study Centre i Solosolo e ala i le fausia o lana computer centre ma faatotoga. O se atinae manaomia i nei ona po aemaise o tupulaga talavou mai aoga tulaga lua ina ia faasolo atu i kolisi ae ua i ai tomai tau i computers lea ua tele ina faafoe ai aoaoga. O tapenaga mo le tali atu i nisi o suiga o le tau, ae o faamai pipisi pe a tapunia ai aoga, ae mafai ai ona faaauau pea aoaoga mai fea lava o i ai lea tamaitiiti, e oo lava i fale faigaluega e pei o atunuu i fafo mai o Samoa ma Samoa. Ua tele tagata ua uma ane lava le faamai tele o le Koviti ma faigaluega mai ai lava i le fale. Nisi na o suiga o lo o tagai i ai le pulega o le Blue Wave, o sootaga i le va o Iunivesite ma Kolisi i atunuu mamao, o faapaaga ma aoaoga maualuluga i Samoa, ae o tomai faafomai i latou suesuega ma le faasaosaoina o tomai, ae o le faafoeina o togafiti i luga o fesootaiga televavave. Ma amanaia ai e le Blue Wave le atinaeina o Samoa i tomai faakomipiuta amata atu i fanau aoga ma faafetaia ai e le Pulega o le LDS i Solosolo le faamanuiaga lea ua maua e fanau o lo o agai atu i le centre fou lea ua fausia. A o feagai ai aiga i Samoa ma tapenaga o toe sauniga o alo e toalua lea na maliliu i le faalavelave tau taavale i Niu Sila i le masina talu ai, ae ua faailoa mai e le Susuga Teleiai Edwin Puni le tapena ai foi o se teugatupe mo i latou o lo o soifua na aafia i le faalavelave tau taavale lava lea e tasi. O i laua na maumau soifua, Leauga Jerry Leauga e 37 tausaga ma Taavao Kelemete e 32, ma le la uncle o Faaofo Willie Faaofo e nofo i Aukilani. O le vaega na taofia ma togafiti e aofia ai Luai Tavita ma Sasi Neru lea ua tetea i tua, vagana ai Lapi Toilolo o lo o tigaina pea i le falemai e pei ona taua ma lipotia le Susuga Teleiai Edwin Puni. O le seleni e maua mai le sailigatupe ua faia nei i luga o upega tafailagi, o le a vaelua tutusa mo latou o lo o soifua mai pea e pei ona lipotia le Susuga Teleiai. O le Samoa RSE Support Fund. O le numela o le account o le 021246 o 600 84403, o le bank le Cooperative Bank. O le vaega lea e toalima sa tu e malaga mai i Samoa sa galulue i le East Park o Ōpōtiki mo le 3 tausaga ae ua maliliu ina ua lavea le taavale na piki ane ai e le tauaiga na ave taavale ma maliu ai foi. Ina ia aoaoina le aufaigaluega a le Matagaluega o Faamasinoga i tomai faaonapōnei e faaaoga ai le masini e faatino ai galuega, le auga o le sauniga faapitoa o lea faamoemoe. Ma fafagu mai ai le mau i le Tusi Paia i le Salamo 127 fuaiupu 1, Afai e lē atinae e le Atua le fale, galulue fua i latou o e atinae. Afai e lē leoleo e le Alii i le aai, e mataala fua o le na leoleoina. Ma le vaega muamua o le fuaiupu e 2 e le aoga ia te outou ona tula'i i le taeao lava ma faatuai ona manava. Saunoa le Taitai i vaitau o valoaga e faatuputeleina foi le atamai, ae o le taufetuli atu o tagata e toatele. E pei ona i ai polokalame faatekonolosi e lē faigofie ae o le manatu ia lelei e aoao ai le aufaigaluega ae o le faatuputele o le ola atamai. Peitai, i le saunoaga a le Minisita o Matagaluega o Faamasinoga le Afioga Matamua Vasati Pulufana, o le tele o le silafia e faamautū uma ai faamaumauga o mataupu e faatoai mai i le Faamasinoga. Sa faagaoioi mai le lesitalaina i Api ae ua oo mai i masini faatekonolosi mo le faigofie o galuega faatino. Saunoa foi le Minisita, o le a faaaoga masini e foia ai le faatuai o mataupu e talitonu o le tali lea o le a sologa lelei ai le faagasologa o galuega. Ua amata le Faamasinoga o Soligatulafono ma le Va o Tagata ma faaauau atu ai i le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Ua amata foi le faiga o aoaoga a le aufaigaluega ia silafia ona faaaoga masini ma faafetaia ai paaga mo le lagolagoina o le poloketi o le a tele se sao i lenei polokalame i Faamasinoga a Samoa. Ma ia tatala aloaia ai le Case Tracking System Training Program a le Matagaluega o Faamasinoga i Mulinuu i le vaiaso nei. Faafetai lau faafofogaaga i le tautua faifaipea a le Samoa Entertainment TV mai Samoa i lenei foi itula. Mana Atamua.